Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. Aql-aɣ s lferḥ d ameqqran i d-nuɣal i tikkelt nniḍen, xas akkenni lferḥ-nneɣ ass-akini ur yelli ara deg-s kra, imi la JSK, akken teẓram, texṣer sin yiswiyen ɣer ulac zdat la JS Ṣawra di Beccar, seddaw yiwen n lḥamu ɛlayen, llant teswiɛin yewweḍ ar 50 les degrés ɛla ḥsab kra i d-isalen i d-yeffɣen sya u sya. Tarbaɛt n JSK quand même turar ayen mi tezmer, texdem lmeǧhud-is. Ma bɣam kan, xedmeɣ-d srid akini, xas yeɛni wwiɣ-awen-id akkit les résultats uqbel aya, yiwet la vidéo, yiwen direct, mais nezmer quand même tura ad nefteḥ le micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem u ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef temlilit akini. Tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88. Qqimet-d yid-neɣ, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-commentim le match akini, lexsara akini, amek i tt-tettwalim, d acu d les conséquences-ines, est-ce que dɣa tesɛa les conséquences, d acu i tettwalim akkit ɣef temsalt akini. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen yefteḥ, le micro est ouvert. Tanemmirt-nwen. Ma tebɣam tura ad nuɣalet ɣer tilɣuɣa, d acu i d-yellan ass-akini di temliliyin i d-yellan i yemxalafen, uqbel ad d-nuɣal neɣ balak ad d-nefk anwi d-yukkan akkit di temlilit akini, kecmen-d 11 yid-sen d Ḥadid, Karrum, Ḥedduc, Suyad, Mebarki, Ccixi, Rayeḥ, Ben Ɛebdi, Ḥemrun, Ṭubal akked Buleḥya. D wikini i d-ikecmen lweqt ideg Denis Lavagne ihegga-d Bambuṭ, Ayt Ɛebdeslam, Lɛurfi, Meddan, Ben Sayeḥ, Ben Crifa, Buɛaliya, bac akkenni ad ilin d les remplaçants. Voilà amek i teḍra. Donc, bien sûr, la JS Ṣawra tewwi-d iswi amenzu, umbeɛd terna-d iswi nniḍen. La JSK di tama-s tessekcem-d, il y a un changement, tekcem-d Buɛaliya deg umkan n Buleḥya, yeblisi légèrement di dqiqa tis 16, umbeɛd ad nuɣal ɣer wayakini. Umbeɛd diɣenni yella-d le changement, donc yella-d un changement nniḍen, anda d-yekcem Ayt Ɛebdeslam deg umkan n Suyad, légèrement blessé ula d netta, d ayen i d-tewwi tewriqt n Facebook n la JSK. Donc, voilà. D acu nniḍen, surfet-iyi bac ad sleɣ ma yella wi d-issawlen, ilaq ad ṭṭfeɣ ṣṣut-is. Voilà. D wiki i d les changements i d-yellan, yella-d balak un changement nniḍen di taggara, neɣ d wikini kan i d l'essentiel, ɛla ḥsab la page Facebook n la JSK, nnan-d les blessures n Buleḥya akked Suyad, nnan-d ttwatucin di tgecrirt, au genou et à la cheville, Buleḥya akked Suyad, ad ten-iwali staff médical, u ad xedmen les tests nniḍen, bien sûr, azekka, u ad d-xebbren ɣer wanda wwḍen di temsalt-agi, ncallah kan d ayen yellan, ur yuqim ara, ur yelli ara grave, d waki kan i nettmenna. Yella, wwin-d Karim Kassad, le coach adjoint, yewwi-d awal di la page Facebook n la JSK. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-t-id-sɛeddiɣ akkagi. surfet-iyi dqiqa, balak ad s-id-nsel d acu i d-yenna, ad t-id-nwali akka dɣa direct, en direct, voilà, Karim Kassed, donc yewwi-d awal ɣef temlilit-akini, ad s-id-nsel d acu i d-yenna exactement. Ad s-id-nsel i Mass Karim Kassed. Azul fell-awen, mselxir fell-awen akkit. Yeɛni akken i twalam ass-agi, nusa-d ar dagi ar Ṣawra avec la ferme intention de ramener un bon résultat, de faire un résultat positif dagi. Mais malheureusement, llan kra les conditions ffɣent deg ifassen akken i qqaren, a commencer par, bon, les conditions climatiques, ad nini fell-aɣ, ɣef l'adversaire, maɛlic. Malgré que nekkni nwalef cwiya les conditions climatiques-agi, mais d acu yettuɣaḍ lḥal cwiya l'arbitrage-agi. Et à chaque fois, yiwet tamezwarut, il n'a pas protégé les joueurs-nneɣ, parce qu'à chaque fois on prend des coups. D'ailleurs, on s'est fait sortir deux joueurs sur blessure. Nekkni aql-aɣ nettprépari déjà les matchs-agi-nneɣ. Normalement, c'est un honneur i l'Algérie kamel. Bac ur teqqar ara tessahel l'umur. Mais l'arbitrage quand même, je pense que lukan xir, ils ont protégé l'équipe-nneɣ. Mais le match n wass-agi, ad d-nini belli l'arbitre a été complètement, ur teqqar ara 100% à côté, mais il était très vicieux. Donc, yernu mačči leɛwayed i yekkat les arbitres. Donc, il n'a pas protégé les joueurs-nneɣ deg wannect-agi. Ḥaǧa nniḍen, dans le match, première mi-temps, c'était un match équilibré, d ṣṣeḥ. On a joué un petit peu un bloc médian, donc on a donné des consignes aux joueurs de, voilà, l'adversaire mi yelɛeb, donc de jouer derrière leur dos pour créer des occasions. Nous, derniers qui n'ont pas créé beaucoup d'occasions en première mi-temps. C'était serré, d ṣṣeḥ, c'était vraiment serré. En deuxième mi-temps, tout ça, malheureusement, là, juste à la mi-temps, deuxième mi-temps, la blessure de Boulahia. Donc, on a fait quelques changements. On a orienté le jeu, non. Mais l'arbitre a voulu autre chose avec un penalty, qu'à mon sens, ur teqqar ara tura hedreɣ ara ɣef les arbitres, parce que mačči leɛwayed ɣef les arbitres. C'était un peu sévère, non. Rien n'empêche, on a essayé, les joueurs ils ont essayé, on a essayé bac ad d-uɣalen en deuxième mi-temps. Allah ɣaleb, on a concédé le deuxième but. Acu ad d-iniɣ belli il n'y a pas à rougir de cette défaite. Mačči d lɛib, ass-agi nexser, azekka nerbeḥ, mazal ad nernu nexser. Donc, le plus, c'est rapidement de se lever. Nekkni les joueurs-nneɣ sɛan, on a du caractère. Donc, aql-aɣ nettprépari les prochains matchs, les prochaines rencontres. Inchallah, inchallah, on va récupérer les joueurs-nneɣ. Et surtout, on va axer notre travail beaucoup plus de la récupération des joueurs pour les prochains échéanciers, soit des championnats di Magra, neɣ de la Coupe de la CAF. Wallah, entre parenthèses, kan ad tt-lliɣ, yeɛni, on dirait pas que la JSK représente l'Algérie, surtout que les cumuls des matchs-agi de cette, le 1er et le 4, nekkni, on a demandé à ce qu'il y aurait un report pour que ad nesɛu le temps à préparer akken i ilaq lḥal, parce que mačči d Leqbayel kan, l'Algérie kamel, l'Algérie kamel, la JSK représente. Donc, mačči d ṣṣeḥ, akken ad d-awiɣ la coupe. Mais on voulait préparer annect-agi dans les meilleures conditions i yellan. Mais on dit, nɛawed lḥaǧa. Wallah lɛaḍim, bi'idnillah, bi'idnillah, ma yebɣa Rebbi, qu'on fera mal, inchallah. Aql-aɣ newweḍ deux finales de suite, deux finales de suite-agi, inchallah. C'est pas donné à n'importe qui bac ad ten-yaweḍ. Donc, inchallah, avec la volonté des joueurs, avec la ferme conviction i yesɛa di l'administration, neɣ ccɣel staff technique, staff médical, toute la direction technique, inchallah, inchallah, ad nawi un titre i les supporters-nneɣ beaucoup plus i d-yusan, ama ass-agi usan-d ar dagi ɣur-neɣ, wa nettferḥ, inchallah, u ibarek Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Voilà, teslam-d Karim Kassed, di la vidéo-yakini i d-postin di la page Facebook la JSK, donc, yenna-d lexsara tella-d akken ara d-ilint lexsarat ar zdat, mi diɣenni ad terbeḥ la JSK, mazal lxir ar zdat. Voilà, donc, d acu i nezmer ad t-id-nini, Karim Kassed yerrésumé-d pratiquement tout, yenna-d kul ḥaǧa, ur sɛiɣ d acu ara d-nernu ɣef wayen i d-yenna, voilà, niqal, akken teẓram, l'équipe réserve diɣenni ass-akini texser par forfait. Yeqwa lmujadal gar la JS Saoura akked la JSK. La délégation yewwḍen la JSK ar dihin, nnan-ak nekkni newweḍ ɣef 9:14 dqayeq, donc normalement ad nurar sans problème. I lweqt ideg ṣḥab la JS Saoura, la page officielle qui prétend être officielle, akken s-nwala, wwin-d une autre vidéo anda d-seknen l'arbitre yeffeɣ-d ɣer zdat le portail, anda ulac wi yellan, u nnan-d lweqt-nni ad tili d 29 ar 30 ddqayeq. Tura, anwi d ṣṣeḥ, anwi d lekdeb, ur t-neẓri ara. Wakini, nekkni nesdukkel-d la vidéo-nni, ad tt-id-twalim di la chaîne-nneɣ, tzemrem ad tt-id-twalim, mbeɛd kul yiwen ad yeḥkem ɣef wayen i d-yeḍran. L'essentiel, c'est que xas akkenni les arbitres akkenni déclarent forfait la réserve, il n'y a pas d'incidence ɣef l'équipe senior. Lmeɛna-s, ur tettwaxeṭṭa ara l'équipe senior, ad yili défalcation de points neɣ ayen nniḍen. Donc, ulac aɣbel deg wayagi, et c'est l'essentiel. Le reste, ar zdat, axir imḍebbren ad rren lwelha-nsen ɣer temsal-akini, ula d l'équipe réserve, ilaq ad s-fken ttawilat i s ara tettruḥ ɣer yimekwan yemxalafen nniḍen. Ma ilaq ad truḥ s ttawil tmesrifegt, ilaq, ma ilaq ad ddaklen akkenni, ad ten-sikin di le plan, le déplacement n l'équipe senior. C'est comme ça, au lieu ad ruḥen par bus, qqaren waḥed 1200 neɣ acḥal kilomètres, yebɛed, mačči d kra. Donc ad awḍen akken bɣun uraren, ḥaca imahat, ḥaca lexsara xesren, ça va être difficile. Donc, amer d lebɣi, imḍebbren ad rren lwelha-nsen ɣer takini, ad fken diɣenni azal i l'équipe réserve bac ur d-ḍerrun ara iɣeblan am ikini, am temsalt akini. Donc, wwḍen, est-ce qu'en retard, est-ce que c'est pas en retard, est-ce que amer wwḍen zik ɣef 8 neɣ ur yezmir ara yiwen ad yeskiddeb, neɣ ad s-yini newweḍ-d, mais ticki tewweḍ une question de minute, balak la réglementation ur tesmiḥ ara i les arbitres ad rjun kter n rbeɛ n ssaɛa i sen-yefka lqanun. Axaṭer plus d'un quart d'heure, ma yella l'arbitre ur yexdim ara leqdic-is, d netta ara yettwaxeṭṭin, d ayen i ttaggaden les arbitres, ad ten-tafeḍ, ils sont stricts i temsalt akini. Donc, llum diɣenni yella ɣef la LFP, mi la JSK teṭleb bac akkenni timlilit akkin la réserve ad d-tili ɣef 4 n tmeddit, d'autant plus ulac wara yuraren deg unnar n 20 ɣuct n Beccar. Donc, ulac fell-as ad ssalin timlilit akkin ad d-tili tameddit n wass, bac ad ddun yimyuraren la réserve akked wid senior, ad ddun d yiwet tmesrifegt ɣef 10 iruḥen di Lezzayer tamaneɣt. Donc, voilà, un peu de bon sens i kul tama, kul yiwen ad iɛiwen wayeḍ, ad iɛiwen gma-s, ad yexdem, voilà, nezmer ad naẓ ar zdat, ula d le football ad yaẓ ar zdat. D acu nniɣ-t-id déjà nekkini uqbel, nniɣ-as takki d tamsalt n la communication diɣenni, mačči la communication en matière d'information. Bɣiɣ ad d-iniɣ la communication en matière, axaṭer zik la communication ɣɣaren-as les relations publiques, hein, yeɛni bac ad d-nessefhem mliḥ d acu i d la communication. Tura teqqel qqaren-as la communication, mais zik qqaren-as les relations publiques, i temsal am tikini, anda tarbaɛt ad tesɛu lɛalaqat lɛali avec les institutions, avec les autres équipes, les autres clubs. Donc, d lɛali ad tesɛu la JSK de bonnes relations avec les autres équipes, bac akken ad tili ṛṛeḥma n way gar-asent, ad ttemɛawanent, ad ttemqadarent. Voilà, c'est nécessaire. Diɣenni ad tili lɛalaqa lɛali akked les arbitres. Il suffit pas kan akka pour un oui, pour un non, ad t'accusiḍ arbitre que s-tiniḍ il est malhonnête neɣ ayen. Qessiḥit leḥwayeǧ akkenni. Donc, l'arbitre ixeddem leqdic-is, kul yiwen ilaq ad iqader wayeḍ bac ad taẓ ar zdat, ad aẓent ar zdat, ad yaẓ ar zdat le football national, amer d lebɣi akkagi. Tura ma tebɣam ad d-nuɣal kan ɣer les résultats n wass-akini, d acu i d-yellan, timliliyin i d-yellan, ad d-iniɣ kan tamezwarut, CRB i irebḥen yiwen, amek i s-qqaren, i irebḥen lmatch-ines zdat n Relizane, 6 yiswiyen ɣer 1, 6 yiswiyen ɣer 1, d yiwet temlilit anda Keddad yewwi-d yiwen yiswi, Xalfallah, amyurar-nni i tenwa ad t-id-tawi la JSK, yewwi-d sin yiswiyen, akked Marzugi, tlata yiswiyen. Timliliyin nniḍen, Lwidad n Tlemsan terbeḥ Belɛebbas deg unnar-is, donc di Tlemsan, 3 yiswiyen ɣer 1. Cclef akked Lmuludya n Wehran xedment 0-0. Magra terbeḥ Nnahd 1 yiswi ɣer 0. La JSM Skikda texṣer deg unnar-is zdat n Paradou, 3 yiswiyen ɣer 0. Akken d-nenna, JSK texṣer 2 yiswiyen ɣer 0 di Beccar zdat la JS Saoura. Biskra texdem match nul nettat d l'Olympique n Mdiya, 2 yiswiyen ɣer 2. Donc, match nul. D Sṭif i irebḥen deg unnar-is, 1 yiswi ɣer 0 zdat le CSC Constantine. Snat temliliyin mazal ttkemmilent akkagi tura. Ɛin Mlila attan terbeḥ 1 yiswi ɣer 0 zdat n Lmuludya n Lezzayer, attan d dqiqa tis 59, dqiqa tis 59 diɣenni di Lezzayer tamaneɣt deg unnar Ɛumar Ḥemmadi. L'USMA i irebḥen 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Bordj Bou Arreridj. Voilà la situation en général, ma tebɣam akka tt-id-wwiɣ. Ad d-rnuɣ kan balak ad d-nawi ɣef wayen d-itteddun. Ayen d-itteddun, c'est que la 29e journée, normalement, ad uraren ass n 4 yulyu, 4 juillet. La 30e journée ad uraren ass n 8 juillet. La 31e journée ass n 14 juillet. La 32e journée ad uraren ass n 17 juillet. Voilà le programme i d-tessufeɣ la LFP. Ar tura ur d-yeffiɣ walu di la page neɣ di le site internet la LFP ɣef temsalt i yeɛnan timlilit n la JSK akked Magra. Est-ce que ad uraren neɣ xaṭi ass n 4 juillet-akini? Ar tura ulac d acu i d-yeffɣen ɣef wayakini. D acu nniḍen i nezmer ad d-nini, balak ad nuɣal mbeɛd ɣer aheggi la Coupe de la CAF. Ma tebɣam ad nwali kra les commentaires, ladɣa i d-yewwi umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan akked wiyaḍ. Tamezwarut, l'arbitre, ha-t-ah l'arbitre ara ixedmen, ara ibedden ɣer temlilit akini, d wakini, le Sud-Africain Victor Miguel de Freitas Gomes i s-qqaren. D wakini ara yuqmen gar Rraja akk d la JSK. Voilà, Rraja akked la JSK, donc d wakini ara ixedmen, ara iqedcen la finale akini, ara d-yilin di le Bénin, di Cotonou. Cotonou, voilà, donc dɣa ɣef wayen yeɛnan anda tzemrem ad twalim timlilit akini, la finale, mazal ɛla kulli ḥal, aql-aɣ d ass amenzu n juillet, ama d ass n 10 juillet, donc tzemrem ad twalim, akka ad twalim dakini, i beIN Sport HD4, beIN Sport Connect, neɣ beIN Sport 1 HD Premium. Dakini ara twalim la finale JSK Raja de Casablanca le 10 juillet à Cotonou. Donc, cfut ɣef wayakini, neɣ mulac kecmut dans l'émission akini mbeɛd ad twalim, ad twalim ayakini. D acu nniḍen i f ara d-nawi, balak, ur ẓriɣ ara, 4, 5, surfet-iyi dqiqa. Non, non. Non, bɣiɣ ad d-ssaliɣ kra n lexbarat nniḍen i d-nhegga. Waqila ɣelṭeɣ. Waqila ɣelṭeɣ di kra les images i d-heggaɣ, nwiɣ-awen-tent-id-ssekneɣ. Bon, ad nuɣal tikkelt nniḍen fell-asent. Voilà. D wakini i zemreɣ kan ad awen-t-id-iniɣ, donc tamsalt la 28e journée, voilà. D waki i d l'essentiel i bɣiɣ ad t-id-awiɣ yid-wen. Ur ẓriɣ ara ma tzemrem ad d-tessiwlem neɣ xaṭi, ma tɛeggzem ad d-tessiwlem, ulac fell-as. Nekkini l'essentiel, je vous informe. Ẓriɣ aṭas yid-wen mazal tettwalim-aɣ, leqdic-nneɣ, xas wten-d deg-neɣ, xas aṭas i d-iqejmen deg-neɣ, mi nettwali le nombre de vues n wid i d-ittekkin yid-neɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt, xas yeɛni le Top Chat, ḥaca les abonnés i d-ittekkin. Ma yella yiwen il n'est pas abonné, ur yezmir ara ad d-yekki di le Top Chat. Donc nexdem-itt, c'est une, voilà, c'est une, YouTube ixdem-itt-id justement pour protéger le travail qui se fait. Anwi d-isawalen? Mumuḥ. Dda Muḥ Saɛid. Azul a Mumuḥ, lɛeslama. Ah, lexsara-agi lɛar tqerḥ-aneɣ a Dda Muḥ Saɛid. Ah, d acu ara k-xedmeɣ, mačči d nekki, mačči d la faute-iw, ah. Ah, d ayen tabba. D ayen fecleɣ, akken yeɣli lmural yakk 64 minutes markan-asen. Eh oui, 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 c'est malheureux. Mazal le football algérien, Dda Muḥ Saɛid, mazal ad ntabaɛ l'arbitre, ad ntabaɛ wagi, ad ntabaɛ wagi, ur yelɛib ara wagi, ur yelɛib ara wagi. Efk-d l'image-inek, efk-d l'image-inek. C'est le 20, semḥ-iyi, le 27 jours, le 27 joueurs i tesɛiḍ, normalement ad tleɛbeḍ akk les joueurs, Dda Muḥ Saɛid. Oui, oui. Amer d lebɣi. Nekkni mazal, nekkni football algérien, Dda Muḥ Saɛid, jamais ad iseggem. Ur nettwali la finale, dayen, c'est bon. Ki nniɣ-asen iḍelli, nniɣ-asen i yimeddukal, nniɣ-asen ad nexṣer 2-0. Wallah d ṣṣeḥ. Ay, ay, ay. Aḥeqq Rebbi, nniɣ-asen sin imeddukal-iw d acu ukud i dagi, nniɣ-as wallah ad xeṣren. Wallah ar qad awin Pelé. Efk-d tura l'image-inek akken nwali, ad nẓer aniwa. Wallah a Dda Muḥ Saɛid ar fecleɣ, lɛar ṭṭseɣ, dayen. Ass-a déjà ṭṭseɣ ccɣel. Eh, dayen. Wallah a Dda Muḥ Saɛid ar yeɣli lmural. Eh. Anda k-iɣaḍ lḥal, mačči lexṣara, wagi le ballon, ad txeṣreḍ, ad trebḥeḍ. Anda k-iɛǧeb lḥal, les grandes équipes, qqareɣ-ak-tt-id, ttɛawadeɣ-ak-tt, les grandes équipes ur nxeṣṣer ara. Wali, Cameroun, nerbeḥ-itt quatre fois aller-retour. Oui. Ur txeṣṣer, mačči zeɛma ad neḥqer ṣṣawra neɣ ḥaǧa. Tura atan Megra terbeḥ ass-agi, yuli-as lmural. Oui. Absolument. Amek, awal sin ad tehder deg ukud-sen, ad k-d-inin ilaq ad yesleɛb wagi, ad yesleɛb wagi. Ur ttlumu ara entraîneur nekkini. Ur sɛiɣ ara les joueurs, les remplaçants, ulac. D ṣṣeḥ. Nesɛa ḥaca yiwet l'équipe titulaire. Absolument. Nekk, wali kan CRB, sɛan imɣaren, mi steɛṛef ayis, ki kerheɣ akk Sidi Ṛebbi fell-ak, ulac ku kerheɣ akk di Lezzayer, CRB-nni, ttzuxxun. Oui, oui. Mi sɛan l'équipe, steɛṛef ayis-sen, ahni, ur ttḥeqqaren ara les équipes, a Dda Muḥ Saɛid, leɛben. Oui. Ah oui. Atan rebḥen di Wehran ssmana iɛeddan 3-0, u ad d-iniɣ lḥaǧa, cfu ad d-iniɣ, d aql-i champion useggas-agi. D CRB ad t-yawi. Wallah. Ur ɛerf CRB ad d-yawi, Dda Muḥ Saɛid, cfu ad d-iniɣ. Quand même, Sṭif attan teǧhed, quand même, Sṭif, neɣ xaṭi? Ah, wa, Sṭif, gurna zri match Dda Muḥ Saɛid weɛrit. Ah oui. Ah, weɛrit, weɛrit match Dda Muḥ Saɛid. Déjà d-asen ar JSK, mazal-asen match n JSK, mazal-asen match weɛrit. Yemken nwiɣ Sṭif. Wala lmatch-nsen difficilement bac markan, ur k-xsenṭina. Oui. Wala Lmuludya-nni ulac daɣen, rebḥent Nɛimina, imerka penalty Ǧabuṭ. Oui. Wala yettwaḍ lḥal, qerriḥet tiyita-agi, pusa-agi qerriḥet. Qerriḥet, wallah, d ṣṣeḥ, qerriḥet. Wala, ki qerriḥet, wallah, ma ččiɣ imensi rfiɣ. Aḥeqq Rebbi rfiɣ. Eh, tura akka. Mačči zeɛma, nekni a Dda Muḥ Saɛid mazal nettḥewwis ɣef l'arbitre, yefka-yasen penalty, ur yelha l'arbitre, ur yelha ara. Ṣaḥ, yefka-yasen penalty. I le deuxième but anda telliḍ? Oui. Ah, ya ṣaḥ. Nekni a Dda Muḥ Saɛid, awal sin, ur yelha ara journaliste, ur yelha ara l'arbitre, ur yelha ara ṭṭbib, ur yelha ara professeur. Ḥaca nekni yelhan. Tella-tt sakini, tella-tt, d ṣṣeḥ, nesɛa-tt d lɛib, d lɛib i tt-nesɛa. Les Algériens, les Algériens, Dda Muḥ Saɛid yakk, mačči ṣṣawra kan, neɣ Qsenṭina, neɣ JSK, neɣ Muludya. Nuɣal ccɣel d iɛdawen. Ad tuɣaleḍ d yiwen leɛlam, mazal ad d-yini ḥeqren-aneɣ, reggmen-aneɣ. Ki kecmeɣ les stades, Dda Muḥ Saɛid, ruḥ ɣer Lḥerrac. Ki cfiɣ-asen nexṣer 2-0 akked Lḥerrac, Lḥerrac tṣubb nationale deux, terbeḥ-aneɣ 2-0 di Lḥerrac. Oui, Absolument. Wala lmatch di Lḥerrac. Aḥeqq Rebbi, Dda Muḥ Saɛid, ar qqimeɣ akk ṣḥab Lḥerrac. U ttsuportiɣ JSK, yiwen umɣar yekker-d ar ɣur-i, yesɛa 70 sna, yenna-yi-d tettsupportiḍ Aqbayli meskin. Yenna-yak wellah ar axu chapeau. Nniɣ-as nekk, nniɣ-as aql-i di tmurt n Lezzayer, nniɣ-as a baba, ad supportiɣ JSK, qqimeɣ akked Lḥerrac, yiwen n leɛlam. Mi ḥemmleɣ JSK, wellah a Dda Muḥ Saɛid, cfiɣ-as ḍerba-nni, i pot à poteau, wellah, yeqqim ukan Ǧamal Ben Ɛemri, xaṭer netta n Lḥerrac. Oui. Yeẓra d Lḥerrac yeqqim yid-neɣ, yenna-d maɛlic a Muḥ, nerbeḥ-iken, maɛlic. Wala rebḥen-aɣ 2-0, ṣubben, anda k-iɛǧeb lḥal, rebḥen-aɣ 2-0, ṣubben National 2. Voilà. Ur fhimeɣ ara kini, surtout aseggas-agi, jamais walaɣ di ddunit-iw am championnat useggas-agi telɛeb JSK. Coupe d'Afrique telɛeb bien كاع di berra. Ur texṣer ara Coupe d'Afrique yakk. Ṣafi Rebbi texṣer yiwen umatch Coupe d'Afrique. Championnat texṣer aller-retour, fhimeɣ ara kini. D lewhayem. Ur fhimeɣ ara, la ila, mazal nexṣer di CRB, mazal nexṣer akked l'USMA, mazal. Oui. La rniɣ-as i umeddakel-iw, mazal yebɣa, mazal xsarat. Absolument. Wala Karim Kassad, nnas yeqqar l'arbitrage, mazal nḥekku 2021 ɣef l'arbitre. Mazal nḥekku, amek ɣef tagi zeɛfa Dda Muḥ Saɛid. Wallah. Maca ɣef lexṣara. Ur ḥekku ara ɣef penalty. I deuxième but, amek i s-yenna yiwen asmi akken, ini-as i deuxième but fell-am. Mazal ṭṭamaɛ di Suyad meskin iblisi. Atan mazal iblisi ura. Oui. Tura kwa ileɛben, ay. Kwa ileɛben tura. Tura Coupe d'Algérie, le 4, le 4, ulac zeɛma midi 14, tura tagi i d-ssawleɣ. Le 4 a Dda Muḥ Saɛid. Décide nuni. Awa, décide, tbeddilen ṛṛay-nsen. Wallah. Amek? Awa, le 4 a Dda Muḥ Saɛid. Ad uraren neɣ amek? Ad uraren a Dda Muḥ Saɛid, qefk-ak-d ṛesmi akk. C'est-à-dire, ad sen-imposin, yeɛni, Ad sen-imposin ddreɛ, bessif fell-asen. Eh, balak la programmation, ur bɣan ara ad sɛun un problème, la programmation. Ad leɛben le 4, axaṭer Dda Muḥ Saɛid le 4, ur tezmireḍ ad tleɛbeḍ Coupe d'Algérie le 20, le 15, ur tezmireḍ ara. Oui, oui. Sliɣ-as yiwen n ministre, ẓriɣ ɣef yiwen n ministre akka, yenna-yas jamais le programme, c'est le programme, mačči nekkni, c'est رئيس الجمهورية. Absolument. Oui, oui. C'est le 4, atan le 4, atan, atan ṣṣawra xaṭer d lǧiran akk meggran a Dda Muḥ Saɛid. Ṣṣawra kini sliɣ-tt mliḥ tamurt-nni, ṣṣawra déjà dinna. Ṣṣawra ma d-ina JSK la STO. Oui, oui. D lǧiran, tura ṣṣawra, tura ṣṣawra ɛawden, anɛam? Presque tamdint, kif kif. Kif kif, kif kif, waḥed, ma d-iniḍ nekkni ar Buxalfa. Oui. Tizi Uzzu ar Buxalfa, neɣ Mirabeau. Oui, oui. Awa, sna, ur tura yuli-as lmural mliḥ, i les joueurs. Ah, voilà. Rebḥen, ass-agi mgarraḍen, ass-agi. Oui, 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 absolument. Aḥeqq Rebbi a Dda Muḥ Saɛid, nekk nniɣ-ak-t-id, nniɣ-ak-t-id ɛawdeɣ. Wellah, ar JSK tleɛɛeb akked Ahli, ur tessaggadeɣ ara, Taraǧi Tunsi. Ma tleɛɛeb akked Magra, neɣ akked Mestɣanem, neɣ akked Tlemsan. Oui, oui. Tleɛɛeb akked la STO, neɣ ad terbeḥ JSK. Oui. Ur ẓriɣ ara, ḥeqren les équipes timecṭaḥ-agi, ur ẓriɣ ara. Nekk ḍerba n Belɛebbas a Dda Muḥ Saɛid. Oui. Dayen, seg wass n ḍerba n Belɛebbas, wala s wallen-iw, mačči zeɛma. Contre Mouloudia, daɣen, cfiɣ-as 2014, ḍerba n Ibos, ad t-yerḥem Rebbi, faux carton, nexṣer daɣen 2-1. Cuf, nekkni nettarra match di lǧib. Oui, oui. Ur ttlumu ara Laval a Dda Muḥ Saɛid, Laval ɛṭah ṣṣeḥ yexdem aseggas-agi. Ṛḥem waldi. Oui. Ilḥeq-d deux finales, ah? Yexdem, yexdem, Allah yexdem. Aṭas i s-yeqqaren i joueurs n quartier, mazal midi 14 heures-nni, imeslayen-nni sɛan lmeɛna, yaxi ilḥeq deux finales, steɛṛef yes. Oui, absolument. Yessaweḍ ar deux finales. Wala ar kra acu d-iniɣ Dda Muḥ Saɛid, wala ar acu d-iniɣ. Cukkeɣ ara nawi lḥaǧa, yeɣli lmural. Inchallah ad d-ifk Am les joueurs sɛan lmural, ah? Ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ. Ad d-asen azekka si Beccar ɛyan, ah? Oui, ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ quand même. Le 2, le 4 la finale, ad truḥeḍ le 6, neɣ le 7, le 10 la finale Coupe de CAF. Eh oui, oui. Twalaḍ les journées amek i tent-id-fkan la LFP. Le 4, le 8, le 14, umbeɛd le 17, chaque 4 jours, chaque 4 jours ad leɛben une rencontre. Bac ad fakken avant le 15 août. Voilà. Ah ben, ḍerba 2011, ma cfiɣ JSK, netta si Coupe d'Afrique, nexṣer akk CRB 7-1. Oui. Cfiɣ-as, ur ǧǧan akk ad nili s tiri. Oui. Lɛerma, acu d-iniɣ, lɛerma, normalement, d ɛawnen-aneɣ, normalement, ḥaca nekkni. Leɛlam, normalement, acu d-iniɣ. Ad ifk Rebbi leṣlaḥ a Mumuḥ, tanemmirt-ik. Merci, ruḥ ad teṭṭseḍ, ruḥ, ruḥ ad teryiḥeḍ. Tanemmirt-ik, aya, bqa ɛla xir. Beslama. Tanemmirt i Mumuḥ i d-yekkan yid-neɣ, twalam, netta yesɛa, yefcel cwiya. I wid yerzan am ddin, ma yella nekkni nefcel akkagi imi texṣer la JSK, umbeɛd wid iruḥen ad uraren, uraren, voilà. Ẓmin tidi-nsen deg unnar dihin. Murad. Azul a Murad, lɛeslama. Azul fell-awen a Dda Muḥ. Azul fell-awen. Lɛeslama-k a Murad, ça va? Lḥemdullah, kenwi ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Efk-aɣ-d l'appel vidéo ma tebɣiḍ. Voilà, ta Murad. Aql-i fkiɣ-t-id. Aywa, un instant a Murad. Iwa, tettwaliḍ-iyi-d? Ilaq ad k-id-ṭṭfeɣ, ilaq ad tqerrbeḍ ciṭuḥ ar la caméra. Ilaq ad tqerrbeḍ ciṭuḥ. Voilà, akkenni, c'est magnifique a Murad. Voilà. Lɛeslama-k a Murad. Donc, amek akkit, amek i tɛaceḍ ass-akini, la journée-akini, anda pratiquement texṣer la JSK, sin yiswiyen ɣer ulac, amek i twalaḍ tamlilit-akini? Acu ara d-tiniḍ fell-as? Gina, Dda Muḥ, lmatch-agi yusa-d lɛali-t mliḥ. Oui. Uqbel les finales-agi nesɛa akagini. Oui. Amek i s-qqaren tura, l'avant, les joueurs déjà iɛawed akk, ixdem akk les choix-ines. Oui. Nettwali iɛawed, parce que tout est possible, acu ad yeḍrun di la finale, yezmer ḥal ad k-iblisi, lgul, yezmer ḥal ad k-issufeɣ lgul, l'arbitre, yezmer ḥal la défense, d amek. Absolument. Safi, iwala exact anwa i iheggan iman-is bac ad ilɛeb la finale. Oui. Nuyes pour moi, nekki dayen, championnat ɣur-sen tekfa. Ccɣel, oui. Sɛan snat les finales, donc les finales-agi wwḍen ar lmerɣub-nsen, xaṭer ma wwin-d titre-agi, championnat a Dda Muḥ, ad t-leɛben lqabel. Oui, d ṣṣeḥ. Parce que tzemreḍ ara ad truḥeḍ ad d-tawiḍ, nek a bu snat yiwet ad k-truḥ. Oui. Safi, ilaq ad tiliḍ daɣen raisonnable bac ad txedmeḍ. Absolument. Ccɣel championnat dayen, ttwali CRB tuɣal-d, ur tezmireḍ ara, tuɣal-d mliḥ mliḥ. Tuɣal-d mliḥ, twalaḍ, CRB tuɣal-d 6 à 1, 6 à 1, c'est un score très lourd, hein, neɣ xaṭi? 6, tɛawel-d, yeɛni, vraiment, tɛawel-d mliḥ ad tawi amkan-agi, le deuxième, oui, deuxième, parce que teḥwaǧ-it i lqabel. Aseggas-agi tellement leɛben, walan belli zemren, yeɛni, xesren kan akkagini, bêtement kan akkagini, tura ur ruḥen ara ar zdat i la Ligue des Champions. Oui. Donc, aseggas-agi walan belli sɛan l'expérience, les joueurs, safi, lqabel ẓiḍ amek. Icba-yi-d Rebbi, a Murad, icba-yi-d Rebbi, CRB tečča tiyita di temsalt-nni n Covid, imi yella akken Covid ayennat, aṭas n yimyuraren-nsen i yuḍnen, umbeɛd ayenni yedéstabilise-iten complètement, neɣ xaṭi? Ma txeẓreḍ di lecɣal-agi n Covid a Dda Muḥ, le staff technique n JSK, lecɣal-agi, ixeddmen lecɣal-agi, d wagi akk, d le staff JSK akk i ifazen akk, i ivitin akk corona aseggas-agi. Ẓriɣ, ur yi-d-tefhimeḍ ara. Bɣiɣ ad ak-id-iniɣ CRB. Bien sûr, a Dda Muḥ, bien sûr. Nettat tečča tiyita s le Covid akini, umbeɛd teẓriḍ, teɣli lmacakil, teɣli deg winnat, iruḥ l'entraîneur, wwin-d wayeḍ iruḥ, voilà. Tura akkagi, ils sont stables. Bien sûr, a Dda Muḥ, d'ailleurs, asmi yella l'entraîneur-nni, llan kra les joueurs ur ten-yesselɛab ara, même pas. Voilà. Imagine, iruḥ amgasmi-nni, iruḥ l'entraîneur-nni, juste iruḥ l'entraîneur-nni, skecmen-d Gasmi, skecmen-d les joueurs-nni, eh ben, wwḍen armi d, d'ailleurs, asmi i terbeḥ, twalaḍ les matchs-ines ineggura i la Ligue des Champions, lɣaci akk wehmen. Parce que imir CRB tban-d s uxenfuc nniḍen. Absolument. Oui. Tfehmeḍ-iyi-d a Dda Muḥ? Donc, ad nuɣal arma d JSK, nniɣ-ak-id, Laban iruḥ ar Ṣawra i wakken ad itesti les joueurs-ines, i wakken ad iẓer, nniɣ-ak-id akka, parce que le goal ilaq ad teẓreḍ acḥal, ilaq ad s-tefkeḍ la chance bac akken ad ilɛeb uqbel la finale. Llan les joueurs yezmer lḥal icukket-iten belli zemren ad leɛben, ad bdun, ad yebdu s yis-sen, et cetera. Donc, ihegga akk iman-is. Malheureusement, ncallah, les blessures-agi, ncallah, ur ttilint ara, yeɛni, d iɛewwiqen. Parce que d aya kan i d, netta lbut-ines ad iruḥ ad itesti les joueurs, ad iheggi iman-is i la finale. Absolument. Et voilà, ayen nettwali a Dda Muḥ, nettwali tuɣal-d incroyable. Suyad akked Boulahia, quand même, c'est des éléments importants deg winat i la carte n Denis Lavagne, neɣ xaṭi? Nekki wehmeɣ ayen i ten-iselɛeb ass-agi, d ayect-agi wehmeɣ. Parce que ad tesɛuḍ un joueur, c'est bon, yewwi-d amkan-is i la finale. Pour moi, pas faire ara tesleɛbeḍ. D ṣṣeḥ. Parce que yesɛa azal, yesɛa azal lmatch-agi. Parce que ma ak-iblis akka i d-tenniḍ akka, yiwen am Boulahia. Netta, twalaḍ, lmatch-nni iɛeddan, la finale presque. D ṣṣeḥ. Yexdem un très bon match, yeɛni. Xas akken, yeɛni, ur yettpasi ara, tagi ma akka, yezmer ad as-yehder l'entraîneur comme tagi, mais yexdem un grand match, win iɛeddan. Donc, je pense nekkini ad t-yesteɛfu ass-agi. D ṣṣeḥ, amer d lebɣi, amer d lebɣi ur t-id-yessekcam ara. Ass-agi ad yesteɛfu. Ur t-id-yessekcam ara akk ass-agi, Boulahia, parce que Boulahia ad yili la finale, ulac pas question. Oui. Am netta am Suyad, am netta am Suyad, am Ḥemrun, wala amer d lebɣi ma yesleɛb-iten akk. Bien sûr, a Dda Muḥ, même il faut pas prendre de risques. Inchallah, inchallah ad yelɛeb. Parce que ma yeblisi, exemple, la tactique déjà tɛawed. Oui, oui. Ad tɛawed s wadda. D ṣṣeḥ. Et bien sûr, tesɛiḍ la tactique-inek. Pourquoi tleɛbeḍ s la tactique? Maɛlic, txedmeḍ le gardien lɛali, et cetera. Mais je pense que ass-agi, lukan iruḥ s deuxième équipe, tamezwarut, yefka-yas la chance, l'équipe-nni ileɛben akken match retour ad steɛfun. U tis snat, iwala belli ad iwali, ad découvri les joueurs-nni yellan akken les remplaçants, ad découvri leḥwayeǧ. Yezmer ad kun-yesleɛb ass-agi abeɛḍ l'attaque deg umkan, comme Kisqa. Yezmer ad win daɣen yebɣa ad d-yesban iman-is. Parce que après la finale, au moins tefkiḍ-as la chance uqbel, xas akka ad d-nini, par exemple. Et la finale, ma yeblisi que joueur normal a Dda Muḥ. Mais bac ad k-yeblisi uqbel, yuɛer mliḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. La tactiquement, twaliḍ, JSK, yerna nniɣ-ak-id belli Magra-agi a Dda Muḥ, tuɣal-d incroyable. Oui, teǧǧa-d. Mais nesla même sur le plan des sponsors, nesla iḍelli nwala yiwet la page n Magra, azal n rebɛa tkubbaniyin i yestenyan yid-sen leɛqudat bac ad ten-ɛiwnen ad aẓen ar zdat. Donc, des conventions de sponsoring, hein. Voilà. D ṣṣeḥ. Tella Cosider, tella Cosider daɣen, amek i s-qqaren, d takebbanit, rebɛa les sponsors, amek i s-qqaren, rebɛa les entreprises, ɣef tikkelt. Oui, oui. Zad zemreɣ ad k-d-iniɣ, skecmen-as, en plus, ça, a Dda Muḥ, lwali-nsen yefka-yasen déjà idrimen. Oh, la dernière, c'est une semaine de ça. Yiwet tkebbanit daɣen testenyan contre Sonatrach, je pense Sonatrach. Oui, oui, oui. D yiwet, c'est une filiale n Sonatrach i yestenyan yid-sen leɛqed diɣen, sponsoring. Mais yeɛni, meḥsub tura wakin ma yella lḥeqq-nsen d lḥeqq-nsen, ad ten-ɛiwnen, il y a pas de problème. Akken nebɣa ad ɛiwnen la JSK, c'est normal. Mais meḥsub d aya imahat i ten-ippusin sɛan nul bac ad uraren mliḥ, ad uqmen, neɣ xaṭi? Ad d-iniɣ ṣṣeḥ a Dda Muḥ, ccɣel-agi sɛant mliḥ l'importance, parce que Parce que ma ad naf l'équipe, aṭas i yellan deffir-s, parce que les joueurs, bien sûr, leɛben, ttuxellṣen, ad mawalen akk lecɣal-agi, a Dda Muḥ, zeɛma akken ad fken asum, déjà, ça fait longtemps-agi ur xsiren ara, hein? Oui, absolument. Ur xsiren ara, leɛben ballon zeddigen. Absolument. D acu, nekki, a Dda Muḥ? Oui. Zeɛma akken, lukan JSK ad tekcem akken i tleɛb, akken retour, premier mi-temps, wala zeɛma akken, a Dda Muḥ, wala akk ad leɛben malgré 22. Akk ad telɛeb JSK s leḥrara-nni, oui, u s la tactique-nni, wala akk ad telɛeb s 22. Oui. Parce que le match-nni xedmen akken, le match-nni retour, JSK tekcem-d direct, ulac akk, tekcem-d, terbeḥ direct. Oui. Voilà, d wagi d abalun. Absolument. Parce que ma tettraǧi, lukan ad traǧi, akk ad traǧi, ad twali Megra d acu ara s-d-tefk, Megra ad tuɣal ad tesɛu la confiance deg iman-is. Absolument. Ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ. Ilaq, ilaq, incallah, a Dda Muḥ, yerna ak-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ouais. Nekkni, yessaɛd-it, nta, le terrain, twalaḍ asmi nhedder ɣef le terrain, leɛben JSK 1er novembre akked 5 juillet, leɛb nniḍen. Oui. Twalaḍ amek telɛeb, amek, oui, yeɛni ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, ki twala nekkini, pour moi, ki twala belli à 80%, plus de 80%, i les finales-agi nneɣ, même, walaɣ même Raja Lbayḍawi aseggas-agi, a Dda Muḥ. Raja Lbayḍawi aseggas-agi, a Dda Muḥ, mačči d l'équipe-nni ileɛben akken la Ligue des Champions s l'Indy neɣ. Parce que zeɛma ad d-tiniḍ, kif attan niveau-ines ur tfaz ara mliḥ, mliḥ, mliḥ aseggas-agi. Ah oui, hein? Akka i k-d-nniɣ, ma premier mi-temps akk i ṣṣeḥ. Ma tekcem-d mliḥ JSK premier mi-temps, txeddem-d, tebɣa ad terbeḥ akken i s leḥrara-nni. Donc, incallah, a Dda Muḥ, nneɣ, ma yebɣa Rebbi. Incallah. Akken wali daɣen ad txedmeḍ les photos, ad txedmeḍ les vidéos, i berra, Incallah. D'accord. Saḥit a Dda Muḥ. Azekka ad ruḥeɣ, azekka ad ruḥeɣ ar yiwen umkan, ad wen-id-awiɣ kra n les images, idurar. Idurar ara wen-id-awiɣ azekka, akked sswaḥel. Daɣen kečč ilaq ad theggiḍ iman-ik daɣen kečči. Ɣef wacu, ilaq ad tefkeḍ ṛṛaḥa iman-ik uqbel, ah. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Awa, tura ad ruḥeɣ ad reyḥeɣ. Donc, ilaq ad testeɛfuḍ mliḥ. Tura ad ruḥeɣ ad reyḥeɣ, azekka ad wen-id-uɣaleɣ s kra n les images icebḥen, idurar. Ad ruḥeɣ ar yiwen umkan d idurar akked sswaḥel. Azekka idurar akked sswaḥel. Tanemmirt-ik a Murad. Atan nettraǧi ihi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ, bon courage i JSK, ma yebɣa Rebbi, ad nefreḥ. Tanemmirt-ik, ar tufat, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt a Murad. Merci beaucoup i Murad i ɣ-d-yessawlen, asawaḍ ɣur-wen ma yella wara d-yernun ad d-nkemmel srid akini, ma tebɣam ad d-tawim awal, uya d kunwi, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam. Ttwaliɣ yiwen issya ad aɣ-d-yessiwel, dɣa wawihna, ma yebɣa ad d-yessiwel, c'est le moment uqbel ad ḥebseɣ tadwilt. Ad rnuɣ ciṭuḥ, ẓriɣ yettili un peu de décalage bac ad d-isel ayen win i d-nniɣ. Donc, ad t-nerju ciṭuḥ bac ad d-yessiwel, ad d-yini ṛṛay-is, wihna i d-yessawlen yettfaka nnumru-ines 421, yettfaka nnumru-ines. Alors, ɣiwel siwel-d, ma ulac, dayen nenna-d l'essentiel, voilà, nenna-d l'essentiel, ass-akini, u d acu kan, lḥaqiqa, ttṛaǧuɣ diɣenni ad fakent temliliyin akini n Ɛin Mlila akked Lmuludya n Lezzayer. Attan Lmuludya n Lezzayer akka tura, dqiqa tis 87, texṣer sin yiswiyen ɣer ulac i texṣer Lmuludya n Lezzayer di Ɛin Mlila. Ma yella d l'USMA, terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n Burǧ Buɛrariǧ, attan d dqiqa tis 87, ula d takini. Donc, nettraǧu ad fakent temliliyin akini, bac ad d-nanonsi akkit amek i d-yella ass-akini la 28e journée. Ad nefk akkit le résultat complet. Aql-aɣ snat temliliyin i d-mazal, dqiqa tis 88, ad nerju ad fakent, umbeɛd ad d-nefket la conclusion. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, aql-aɣ en direct, Kabylie News Télévision, ma ur tessinem ara la chaîne akini, voilà. Ur ẓriɣ ara, yella yiwen dihin JSK Amaziɣ, yekteb-aɣ-id: je ne sais pas où vous cherchez les informations. Il n'y a pas la coupe le 4. Ils ne sont pas encore désignés la date. Ur d-nenni ara, yella kra i d-nenna ɣef temsalt-akini, ur d-nenni ara belli tella la coupe le 4. Nenna-d ad turar d Magra. Magra, championnat, la 29e journée, JSK d Magra i d wara turar, d akini deg unnar umenzu n novembre. Tfehmeḍ tura, a Mass Amaziɣ, umbeɛd tetteddu-d taki la 29e journée, la 30e journée, la JSK ad turar nettat akked Skikda. Voilà. Umbeɛd ad turar d Nnehd. Umbeɛd ad terzu ɣer Qsenṭina. Ad turar d Relizane. Ad turar umbeɛd contre Lmuludya n Lezzayer, l'Olympique n Mdiya, l'Entente de Sétif, Belɛebbas, u ad tfak la JSK akked Paradou, timlilit taneggarut n championnat. Voilà, d wakini i d. Anwa i d-yessawalen? Azul, azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Azul. Azul. Muḥend Akli, ɛemmi. Azul. Azul. Azul, lɛeslama. Tselleḍ-aɣ-id neɣ ur tselleḍ ara? Yusef si Fransa. Iqeɛɛed iman, qerreb iman-ik ar umikru. Nak, Yusef si Fransa. Yusef si Fransa. Tzemreḍ ad d-tefkeḍ l'appel vidéo-inek a Yusef? Amek, ɛemmi Muḥend Akli? Nniɣ-ak bɣiɣ ad k-in-nwali s la vidéo, ulac fell-as, ma tebɣiḍ ad d-tbineḍ s la vidéo. Ur tkuppi ara, rju. Ruḥ s leɛqel-ik. Efk-aɣ-d la vidéo, ad nwali anwi d Yusef i d-isawalen di Fransa. Kut ma nniɣ. Allez, allez-y. Rju, a Muḥend Akli, ur tkuppi ara. S leɛqel-ik, s leɛqel-ik. S leɛqel-ik, aql-aɣ dakini, Yusef di Fransa. Lɛeslama-k a Yusef. Voilà. Voilà. Amer terriḍ taqemǧet-nni d lɛali. Amer terriḍ taqemǧet-nni d lɛali. Mais maɛlic, maɛlic. Voilà, tura truḥeḍ ad terbiḥeḍ. Voilà. S leɛqel-ik. Voilà. Ma yella afud igerrzen ɣef la JSK malgré nexṣer ass-agi. Oui, oui. Ncallah ad nini la coupe, la coupe n CAF, ncallah ad tt-nawi, nekk ttwaliɣ vraiment ad tt-nawi, parce que nesɛa vraiment, wallah, nesɛa grinta, nesɛa vraiment, nesɛa leḥrara, les joueurs yebɣan ad d-ibin iman-nsen. Oui. Icba-yi-d Rebbi, icba-yi-d Rebbi a Yusef, ttun akk le championnat, neɣ xaṭi? Acḥal ayagi ur uraren ara le championnat? Acḥal ur uraren ara, umbeɛd tura nutni les joueurs baẓin f la coupe-agi, parce que, voilà, xelṣen iruḥ à la coupe, à la coupe. Voilà. C'est ça le. Bon, il faut pas ad sɛyun les joueurs, parce que kan ara ɛyun les joueurs bac ad récupérer, déjà, même le match, la ligue, normalement, c'est normalement reporté. Oui. Et la coupe, normalement reporté. Normalement reporté. Reporté. Pour le moment, ur d-yeffiɣ walu, hein. L'essentiel, ulac d acu i d-yeffɣen. Parce que même Raja texṣer waqila iḍelli deg championnat iḍelli. Texṣer 1-0. Texṣer 1-0, oui, oui. Ncallah, kif ttwaliɣ nekkini, la, mačči yeɛni mi ḥemmleɣ JSK neɣ ḥaǧa. Kif ttwaliɣ, Muḥ, zemreɣ ad k-iniɣ 90% ad tt-nawi, inchallah. Oui. Awa, parce que nesɛa un groupe, mačči, nesɛa un groupe. C'est un groupe ilɛeb, tturaren, d aqeṣṣer i ttqeṣṣiren. Tturaren s lebɣi, tturaren s lebɣi, sɛan lebɣi. Sɛan le goût. Sɛan la grinta, on va dire. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sɛan le goût de jouer. Le goût de jouer. Voilà. Bac ad trebḥeḍ, ɛemmi Muḥ d Akli, ad trebḥeḍ deg berra, ad trebḥeḍ Coton Sport quatre fois. Oui. C'est Iḥablik. Il faut le faire, hein. C'est une grande équipe. Oui. Amek? Nniɣ-ak, il faut le faire, hein, pour le croire. Même daɣen nesɛa l'entraîneur daɣen, yeqfez. Yeɛṭih ṣṣeḥḥa, yexdem bon travail. Oui. Amek? Nniɣ-ak yexdem, il a fait un bon travail. Bon travail. Yerna atan, Allah ibarek, yesɛa les joueurs, Allah ibarek, comme Msiwyad, Ben Crifa-nni qqaren, Crifa, Ben Crifa, ɛya. Ben Crifa, akk l'équipe-nni, wallah lɛaḍim, ay d-nniɣ, xedmen les grands matchs ay ddan. D ṣṣeḥ. Ma sha Allah, Ben Crifa. D netta i yettrenversin. Ah, ma sha Allah, c'est un vraiment. Il renverse le cours des rencontres. Il renverse les cours de la rencontre. Ay d-nniɣ, ḥeqq Rebbi ara ndez, ḥeqq Rebbi ara zgen l'équipe-nni i d-yerna Muḥ d Akli, bac ad tenwuḍ, parce que sɛan expérience. Twaliḍ, mi ara d-yali, kul mi ara d-yali, kul mi ara d-yali, ad yawi ballon deg uqejjir-is, ad d-yexleq un problème i l'équipe adverse. Kul mi ara d-yali. Voilà. Ur ẓriɣ ara le ballon-nni i d-récupérer Ben Sayeḥ bac ad teffeɣ berra, récupérer-t-id netta, yeddem-itt, yewwi-tt, yefka-yas-tt i winna, i Buleḥya, imarki, teẓriḍ? Ah oui, oui, oui. Ah ouais, très bon joueur. Yesɛa daɣen, yesɛa daɣen Buleḥya-nni, i k-d-nniɣ, ilɛeb iman-is, lekdeb, mačči d lɛeb winna. Ilɛeb iman-is, netta, normalement, les occasions i k-d-nniɣ, Muḥ d Akli. Netta icebba-yi-d Rebbi, Buleḥya. Buleḥya di leɛqel-is, di leɛqel-is, c'est un buteur. Donc, ilɛeb kan i yiman-is bac ad ittiri, ad d-yawi u xlaṣ. C'est-à-dire, ur yettak ara i le jeu, ad k-in-pasiɣ, ad yi-d-terreḍ, ad k-in-pasiɣ, ad yi-d-terreḍ. Netta yettpositionne iman-is, yewweḍ-d uballon, wwet ar daxel les bois. Voilà, yettelɛab un peu l'individualisme, d ṣṣeḥ. Mi diɣenni yeǧhed deg wayakini. Voilà. Yessen ad ipositionne iman-is, yettaṭṭaf imekwan lɛali, bac ad t-id-yaweḍ uballon, u ad d-yawi. Voilà. Iɛǧeb-iyi daɣen winna Ben Sayeḥ, malgré yettraṭi, mais yettfonsi. Oui. Ah oui, iḍegger iman-is, iḍegger iman-is, ilɛeb, ilɛeb. Malgré il se dépense. Il se dépense. Ben Sayeḥ, il se dépense. Vraiment, il se dépense. Kul mi ara tili rencontre, il se dépense. Ur yessin ara d acu i d asteɛfu. C'est formidable. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Récupérer les balles, marquer, idna Allah, idna nesɛa l'effectif, yeɛni, jamais on mène à la longtemps, d lɛali. Mais avec le travail yexdem l'entraîneur, là, vraiment. Ilaq ad kemmlen akkagi. Nekk la d-nniɣ, inchallah, bi idnillah, ɛla kulli ḥal, kulci. Oui. Oui. Nekk ttwaliɣ, mačči yeɛni mi tt-nḥemmel neɣ amek. Oui. Inchallah, inchallah ad tt-nawi, parce que llaɛeb-nni, i ẓriɣ, ilɛeb neɣ xuya ɛemmi Muḥ d Akli. Llaɛeb-nni yessefraḥ, llaɛeb zeddig. Absolument. Zeddig llaɛeb-nsen. D ṣṣeḥ. Ama les joueurs ccɣel, amek? Sɛan lebɣi, sɛan leḥrara. Absolument. Bac ad k-d-iniɣ, inchallah, l'essentiel, Ǧil Mlal ad yexdem tranquille, Ǧil ad yexdem, Absolument, ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ. Ad yexdem, inchallah, ad ilin, inchallah, ad nawi, inchallah, ad nawi le doublé. Tanemmirt a Yusef, merci beaucoup imi d-tessawleḍ, imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Chaque fois, waḥed abrid i xseɣ xemsa tikkal. Ssawleɣ-ak-d chaque fois. Ih, dayen, ticki yella yiwen en ligne, ur nezmir ara ad as-negzem. Donc, ad tessiwleḍ, ur d-tettaṭṭafeḍ ara. C'est akka, c'est une seule ligne, voilà. Acḥal ad k-d-siwleɣ, ur k-ttaṭṭafeɣ ara, acḥal d abrid. Maɛlic, atan ass-agi teṭṭfeḍ-aɣ-id. Kayen Rebbi. Jmaɛin, jmaɛin a Yusef. Ncallah nawi, ncallah nawi taqbuct-ayina. Ncallah. Ncallah ad tt-nawi. Tanemmirt-ik. Aya, beslama. Allez, bonne soirée. Beslama a Yusef, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, voilà. Ad uɣaleɣ ɣer les matchs-nni, mazal sin les matchs ur fuken ara. Tura akka fuken, Lmuludya n Lezzayer texṣer 2 yiswiyen ɣer ulac di Ɛin Mlila. L'USMA terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Burǧ Buɛrariǧ. Voilà, donc, ma tebɣam ad nɛiwed akkit timliliyin n wass-akini, Lwidad n Tlemsan terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Belɛebbas, CRB terbeḥ 6 yiswiyen ɣer 1 zdat n Relizane, Cclef texdem match nul nettat akked Lmuludya n Wehran, Magra terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat n Nnehd, Skikda texṣer deg unnar-is, 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n Paradou, Sṭif terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat n Cabab Qsenṭina, la JS Saoura terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat la JSK, malheureusement. Biskra texdem match nul nettat akked l'Olympique Médéa. Surfet-iyi. Ɛin Mlila terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat Lmuludya n Lezzayer. L'USMA Alger terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Burǧ Buɛrariǧ. Akkagi tura le classement, normalement ad d-iffeɣ Sṭif tesɛa 59 tneqqiḍin deg umkan amenzu, tettabaɛ-d CRB 53 tneqqiḍin deg umkan wis sin, tettabaɛ-d la JS Saoura 53 tneqqiḍin deg umkan wis tlata, wis rebɛa d Lmuludya n Wehran s 48 tneqqiḍin, l'USMA deg umkan wis xemsa s 45 tneqqiḍin, Lmuludya n Lezzayer s 45 tneqqiḍin deg umkan wis setta, CSC attan deg umkan wis sebɛa s 43 tneqqiḍin, la JSK attan deg umkan wis tmanya s 42 tneqqiḍin, nettat akked l'Olympique n Medya 42 tneqqiḍin deg umkan wis tesɛa, l'Olympique n Medya, meɛna sɛant kif kif les points. Donc, ad d-nini kan, la JSK tesɛa tlata temliliyin en retard, CRB xas deg umkan wis sin tesɛa un match en retard, anta nniḍen, anta nniḍen, l'USMA tesɛa un match en retard, am CRB, am l'USMA, sɛan des matchs en retard akked la JSK. Akked Wydad n Tlemsan diɣenni, la JSK tesɛa match en retard yid-s. Donc voilà la situation n wass-akini, akkagi i d-teslam, akka i d-twalam. Newwi-awen-id l'essentiel de lexbarat n wass-akini ɣef Tilɣuɣa, d ass wis 28, Tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, texṣer la JSK malheureusement. Akken d-yenna Mass Karim Kassad, yenna-d: "Xas nexṣer, mazal ad nerbeḥ, xas nerbeḥ, mazal ad nexṣer." D wagi i d le football. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, d tagi les règles, d tagi les règles le football, ilaq ad tent-neqbel. Ass-a ad terbeḥ la JSK, ass-a ad texṣer, d wakini d gma-tneɣ ayen, daymen nekni yid-s. Tanemmirt-nwen, ar tufat.